Wawazifumu lero bwani nkhani yokhuzana ndi Mr Steve Okouko, mkulu amene wamangidwa ku UK chifukwa cha nsomba. Akuti mkulu ameneyu amadyesa anthu nyasi. Omwe ndi mmene zilili. Stephen Okouko amachokera ku Ghana, komweko ku Tamale ndi kumene amachokera, koma amakhala mu dziko la UK komweko ku Bristol. Ndi nyumba mwake munayika moto. Mutayika moto anayitana ma firefighter anabwera kudzathimisa moto. Ndakuthimisa moto uja anapita ku room kumene kuli ku bathroom kumenenso amakathimisa moto, koma atalowa ku room kuja anapeza nsomba zili mbeseni zambirimbiri. Kenako anthu aja anali odabwa, chochitika ndi chani? Iye apezeka nsomba zambirimbiri mu bathing table. Kenako anayamba kumfunsa, kodi iweyo nsomba zinza chani, umapanga chani? Ndi iye uja anafotokoza kuti ineyo ndimaphika, anthu amandibuka, komanso ndikaphika nthawi zina zake ndimapita mu supermarket kumakapanga supply, ndi zimene mapanga, imene ndiye ntchito yanga. Ndi ma firefighter aja nkuti amafuna apeze materials, kenako anayimbira apolisi. Apolisi atabwera anammanga. Iye samadziwa kuti ndi mulandu umene amapanga penepawo. Akudyesa anthu nyasi ndammanga, panopa ali mchirokosi. Mkulu amene amaphika keke, monga mukudziwa keke imalowa bwino ndi chani? Nsomba. Odi achalamuka ala yomoka udeya oja ndi zimene amapanga. Ndapapa ammanga chifukwa cha mulandu umenewo. Ero azifumu ndesi mafuna kuti gist imene ikuduseni. Izi zimene zachitika. Nde ndabweranso ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu zomagula zakudya moyendayendazi pena pakisi zabwino. Ndithakuza zoti anthu ambiri mukudziwa zonse zabwino, koma akuluakulu lekani zimenezo. Nde kuli ma restaurant akuluakulu, ma hotel amaphika zakudya zabwino, ino mumapita umakadya, ena mukudya agalu, ena mudya nyama za anthu. Zochitika zimenezi ndi akuluakulu wanzeru ndi amene amaphika chakudya ndi kudya, kapena pamene aphikapo akupaona kuti aphikirapo ndi kumadya. Chisiru ndi amene amapita ku ma hotel kumakadya, kumapita kwina kwake kumakadya. Mudya nyasi simukudziwa, mudya zosakhala bwino simukudziwa. Zosatira zake mumambodwala, mimba mukwereka maulu mwakuti osaziwa zimene mwadya. Pa Uganda pomwe papa anagwira ana akwana 4 atayikayika m'masaka. Mayi amene amabana kuwapha kwayika m'masaka ndi cholinga choti akaphike ku Kenya. Amaphika akuti nyama ya munthu ndiyokoma nzeri. Pompano kwatukaso documents mali chanu ku America kuli mkulu wina wake amene amadya nyama ya munthu. Even pa Nigeria pomwepa paliso anthu ena ake amadya nyama ya munthu. Ali nyama ya munthu ndiyokoma nzeri, olokuti akuphikire imene sungayizindikire zoti iyi nyama ya munthu. Koma anthu akudya mumapita ma hotel makadya zimenezi. Musakudziwa akuluakulu kano samala pano ndi pa street. Pa street sipafunika munthu ogona, ukagona upoyira.